Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. How are you, everyone? How are you, students? I hope you are all happy, healthy, and always prioritize your safety from the spread of COVID-19. This time, we are going to study about prepositional phrase as an adjective and adverb. This material is dedicated for Bahasa Inggris Peminatan kelas 12. Before we begin, it is better to know the learning objectives of this video. So after watching this video, students are expected to be able to identify definition and function, pattern, type, able to analyze the phrase, and last one can write the sentence. Sebenarnya apa sih prepositional phrase itu? Prepositional phrase adalah frase yang dimulai dengan preposisi dan diikuti dengan objek dari preposisi. Objek preposisi itu bisa berupa kata benda atau kata ganti benda. Fungsinya sebagai penghubung yang menghubungkan satu kata dalam kalimat, sehingga preposisi memungkinkan sang penulis atau pembicara mengekspresikan hubungan di antara bagian-bagian yang terpisah. Preposisi juga dapat menyampaikan informasi tentang lokasi, waktu, arah, dan juga informasi. Preposisi juga bisa berfungsi sebagai adjektif dan juga adverb. Bagaimana pola frase preposisi? Preposisi ditambah noun atau pronoun, ditambah modifier, words that show connection or relationship between other words in sentence. Sedangkan modifier adalah kata yang menggambarkan atau menunjukkan kata benda atau pronoun. Lihat gambar di slide ini. Ada kalimat A sampai dengan kalimat F. Anne is sitting behind Richard. Jane is posing between Anne and Brian. Richard is sitting in front of Mona. Mona is standing beside Richard. Brian is sitting on the right side of Anne. Anne is sitting on the left side of Jane. Now I want you to notice which one is preposition. Yang mana preposisinya dari kalimat A sampai F. Kalimat A preposisinya adalah behind, between, in front of, D beside, on the right side of, and F on the left side of. Setelah mengetahui yang mana preposisi, berarti kalian bisa mengetahui mana frase preposisi. Behind Richard, between Anne and Brian, in front of Mona, beside Richard, on the left side of Jane, and on the right side of Anne. Seperti apa sih bentuk preposisi? Satu kata itu disebut dengan single, dua kata atau lebih disebut dengan complex preposition. Contohnya seperti yang kalian lihat sekarang ini. Sedangkan yang complex preposition itu terdiri dari lebih dari satu kata, seperti contoh yang kalian lihat ini, dan masih banyak lagi. Bagi yang belum tahu jenis kata yang termasuk preposisi, ya silahkan dilihat dan dihafalkan from A to O. Bentuk prepositional phrase adalah preposisi ditambah noun, pronoun, and modifier. Langkah pertama, tentukan yang mana preposisi. To, sehingga frase prepositionalnya to the living room. Apakah to find his key termasuk ke dalam prepositional phrase? Tentu tidak. Kenapa? Karena setelah preposisi to diikuti dengan find, kata kerja. Ingat bagaimana pola prepositional phrase setelah preposisi diikuti dengan kata benda atau pronoun. Sehingga to find his key bukanlah prepositional phrase. Kalimat kedua, which one is the preposition? Okay, great. So the prepositional phrase is with a scar on her left hand. Okay, well done. Sentence 3. Prepositional phrase is during the break. What is the prepositional function? It can be an adjective or an adverb. Sekarang kita lihat adjective prepositional phrase. Lihat kalimat the best defense against Heather is showing them our best achievement. Yang mana preposisinya, dan tentukan prepositional phrase. Ya, betul sekali, against, sehingga frasenya adalah against Heathers. Against Heathers menerangkan the best defense. The best defense termasuk kata benda, sehingga frase ini disebut dengan adjective prepositional phrase. Atau lihat langkah berikut. Adjective prepositional phrase biasanya menerangkan kata benda atau pronoun, atau bisa juga menjawab pertanyaan what, which, how many, atau how much. Contoh kalimat kedua, the book with the plastic cover has been read many times. Which one is the preposition and prepositional phrase? Prepositional phrase is with the plastic cover. The plastic cover menerangkan the book. The book adalah kata benda. Kalimat ini memiliki adjective prepositional phrase.
Bagaimana dengan adverbial prepositional phrase? Lihat kalimat pertama, he went to the living room and sat on the sofa. Yang mana preposisi dari kalimat ini? Ya, benar sekali, yaitu to. Dan juga on, sehingga ada dua frase preposisi dalam satu kalimat. To the living room adalah frase preposisi yang pertama, dan on the sofa preposisi yang kedua. Lihat kata sebelum to the living room, when, sehingga to the living room menerangkan when, yaitu kata kerja, sehingga frase preposisi he went to the living room adalah adverb prepositional phrase. Sat on the sofa. On the sofa menerangkan kata set. Set itu duduk, kata kerja, sehingga frase ini disebut adverbial or adverb prepositional phrase. Adverb prepositional phrase modifies a verb, adjective, or other adverb. Atau it tells how, when, why, and where. Sehingga bisa menjawab where did he go? To the living room. Where did he sit? On the sofa. Jadi kalimat ini benar ya, adverbial prepositional phrase. Kalimat selanjutnya, the tiger crept slowly behind the tree. Yang mana preposisinya? Ya, betul sekali, behind, sehingga prepositional phrase-nya adalah behind the tree. Ya, behind the tree menerangkan slowly. Slowly adalah adverb, sehingga frase preposisi ini disebut juga dengan adverbial prepositional phrase. Decide whether the prepositional phrases in a sentence are adjective or adverbs. Lihat tabel di atas ini. Jadi kalau adjective prepositional phrase menerangkan kata benda atau pronoun, biasanya ditemukan langsung setelah kata benda atau kata ganti benda yang diterangkannya. Dan juga menjawab pertanyaan which, what, how many, atau how much. Sedangkan adverb menerangkan verb atau adverb atau adjective dan bisa ditemukan di mana saja pokoknya di dalam kalimat dan menjawab pertanyaan how, when, where, dan why. Kalimat nomor 1. Apakah adverb atau adjective prepositional phrase? Outside the boundary menerangkan the river. The river adalah kata benda. Frase preposisi yang menerangkan kata benda adalah adjective prepositional phrase. Number 2. Aboard the bullet train menerangkan all the passenger. All the passenger adalah kata benda. Frase preposisi yang menerangkan kata benda adalah adjective prepositional phrase. Number 3. Into my purse menerangkan kata put. Put termasuk kata kerja. Frase preposisi yang menerangkan kata kerja adalah adverb prepositional phrase. Kalau masih bingung, kalian bisa menggunakan how, when, where, why. Jawabannya harus into my purse. Where does my shopping list need to be put? Jawabannya into my purse. Jadi, nomor 3 betul ya, adverb prepositional phrase. Number 4, in the Chinese ceramic vase menerangkan kata put, dan put ini kata kerja, sehingga in the Chinese ceramic vase adalah adverb of preposition. Atau kalian bisa menggunakan where do you put the flower? Jawabannya in the Chinese ceramic vase. Number 5, within the first few chapters. The clues is a noun phrase, so within the first few chapters modifies the clues, so it is adjective prepositional phrase. This is the end of the video. Thank you for watching and thank you very much for your attention. If you think this video is useful, don't forget to support this channel. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.